Лира Яппарова, изге хисім, мұхаббәтім, изге хисім, тағы мені уйға қалдырдың, йырлаттың да, илаттың да, әллә қайда кетіп юғалдың. Біләм, мұхаббәтһеҙ кеше юқ ул, һөйә белеү үҙе батырлык, һөйгәндәргә генә бәхет ҡапҡа аса, тормош бүләк итә сабырлык. Мұхаббәт, ул шундай изге хис, мұхаббәт, шул ил шундай изге көс, ошо изге хистән ҡабындым, ошо изге хискә табындым. Йылдар үтә, ғүмер ебен үтә, сәстәрем дә инде ағарған, тик йөрәктә йәшәү көсө булып, мөхәббәтем һаман һаҡланған. Рәхмәтлемен Аллам һиңә, изге хистәремде татыным, йөрәккәйем тулы һөйөүемде, дуҫтар һеҙгә тип бит һаҡланым.